World Mission Report. Shalom dan happy Sabat. Cerita mission kita pada hari ini bertajuk Melepaskan Diri dari Kontroversi. Cerita mission ini diceritakan oleh Claude dari Rwanda. Cerita mission ini adalah kesaksian Claude yang hidup penuh kontroversi kepada kehidupan penuh bahagia selepas mengenal Yesus Kristus. Zaman kanak-kanak Claude sangat menyedihkan. Ibu dan ayahnya selalu bertengkar. Malahan ibunya juga selalu bertengkar dengan ibu mertuanya, menyebabkan perselisihan keluarga sering terjadi. Suatu masa ayah Claude sakit teruk dan menyebabkan dia ditahan lama di hospital. Hospital telah mengesahkan bahwa ayah Claude menghidap malaria. Penyakit ini menyebabkan ayahnya berperangai pelik semasa di hospital, sehingga orang kampung beranggapan bahwa ayahnya telah mati. Namun, keajaiban telah berlaku kepada ayah Claude. Ayahnya sembuh dan pulang, tetapi menjadi pekak, kesan jangkitan malaria. Selepas pulang, orang kampung membuat cerita menuduh ibu Claude meracuni suaminya, sehingga sakit teruk. Tekanan ini menyebabkan ibu bapaknya bercerai. Sejak penceraian ibu bapaknya, hidup Claude tidak terurus. Dia mula mengambil alkohol sejak berumur 12 tahun dan sentiasa merasakan dirinya keseorangan dan tidak bahagia. Pada suatu masa, ketika dalam keadaan mabuk, dia berjumpa dengan seorang budak jiran membawa buku tulisan Ellen G. White yang bertajuk The Great Controversy. Claude menjadi tertarik dengan tajuk buku itu karena hidupnya penuh dengan kontroversi. Yang lebih menarik ialah gambar malaikat berpakaian putih di muka depan buku tersebut. Claude bertanya, adakah dia boleh pergi ke gereja bersamanya pada hari Sabat akan datang? Budak itu mengatakan, boleh. Tuhan mengampuni dosa kita kalau kita bertaubat, kata budak itu. Pada hari Sabat itu tiba, Claude pergi ke gereja Advent. Dia disambut dengan senyuman mesra serta kasih sayang yang belum pernah dia rasakan dalam hidupnya. Sabat seterusnya Claude datang ke gereja dan merasakan kontroversi selama ini hilang karena dia merasakan Yesus ada bersamanya. Claude ingin melihat agar anak-anak jalanan sepertinya akan mengenal Yesus Kristus. Dia mulai menulis ayat-ayat Alkitab dalam kertas kecil dan memberikan kepada mereka. Hasil usaha Claude menyebabkan ramai anak-anak itu pergi ke gereja bersamanya, dan 4 daripada mereka menyerahkan diri kepada Yesus melalui baptisan. Hari ini, Claude adalah pelajar sekolah menengah yang berusia 15 tahun, dan dia masih menulis ayat-ayat Alkitab dalam kertas kecil untuk diberikan kepada orang lain. Claude mengasihi Yesus, katanya, oleh kerana salib itu, saya kini tahu bahwa Yesus telah mengampuni saya dan saya berterima kasih kepadanya. Saya akan terus mengongsikan firman Tuhan semasa saya bersiap untuk kedatangan kedua Yesus. Cabaran untuk kita, untuk menyahut seruan, I will go. Adakah kita giat mengongsikan firman Tuhan? Kalau Claude boleh menginjil hanya dengan menulis ayat Alkitab dalam kertas, saya rasa kita lebih beruntung karena kita boleh menulis, bercakap, menggunakan aplikasi media yang lebih modern dan mudah digunakan. Terima kasih kerana telah merencanakan persembahan Sabat ke-13 yang murah hati untuk menjangkau jiwa-jiwa seperti Claude menjawab panggilan Tuhan untuk pelayanan. Itu sahaja cerita misi kita pada hari ini. Shalom dan happy Sabat.